Joto tini chobano successful khiye kheni hiye miya honi 8ta jora lasiye sathaiye tang tonai aini bwrwi rok dol ma maye salsan ba ye yapha khori. Takhurok khurok. Tiniyo chwng nokhungni samono yauni bera khuibiye tini bo TTAADC Khumulwngo nuai town hall chwng ma thumlaimole. Chini dophani, chini bwrwirokni keha itihas sal, chini history, book of history, abo hinkhe thangha se mwthangnai, thansa se mwthangnai. Abo boio chini jotoni mung soini se tini chwng nuai town hall, tini 21 August 2021 o ma thumlaimole. Aini thajani takhurok khurok, Maharaj Pradyot Kishore ni sakthaima bai for the first time aswk bwrwirok bang khe twi dulamo, aswk bwrwirokni bang gathering ang tini se puila nugo. Ongba pandao chini bwrwirokni on behalf of all my women team, Maharaj Pradyot Kishore no ang khulumung yaphaio, bini sakthaima bai tini ang nao khasuksa khasuksa yo, ang sangcho doli ri ang tini ang rono biskang bacha sao. Kintu Maharaj ni netrite biskangni 23 o more women will participate. Ang asa khio. Omo pandao aini bwrwirok tangsong palno tini joto jang jani kaimung chumung bai khe jang jani sajaiye phaimung baoye aswk hall no mwchangrimung baoye bono hiya o chini bwrwirokno dophani khumbar. Nangni sakthaima bai chini joto 19ta dophani imang, Maharaj Pradyot Kishore ni imang, Greater Tipraland success wngnai ang ma uansukgo. Takhurok khurok, chwng phuainchi achoklaimo chini Damsarani phainai 10 jon guest, they have come from yesterday. Miya chio phaiye ang borokno uaini ayang gari bai rwkaiye chini MDC hostel o mchuha. Tini phuai aini Omorpurni hakcha hakcha Korboroni phai paiha. No jotono tini salthang salka uttor pochim joto jagani phainai rokno ang aini khapang bai khe nono hambai rio, phai kaham yaphaio. Takhurok khurok. Dolni samung ba ang swkang pho ma sao. Tauma twima tautwi phui joto thanghai same white egg. Abo tautwi ma khumphai riye kropai khumphai rikhe abo tausani bisio gornak kuk tongo, tau bera tongo, ksom bo tongo, mtre bo tongo. Abo no chini bai keha learning lesson. Mami hinkhe dolni bisio ba taukhuk kehani taukhuk sulainai, ongrok kehani ongkhuk wailainai, arpho chwngle posuya. Chini bisingo problems tongnai. Problems kwrwi hinkhe politics kwrwi. Where there is no problem, there is no politics. Problem tongmani ba panda chwng tini o hao chobao mankhaio. Abo pandao takhurok khurok. Chini bisingo phelaimung bo tongnai, naislailaimung tongnai, sejalaimung tongnai. Arphono chwng abono pauya ma thanglainai. Swkang phu ang se sajagra, saphigra hwnkhe Tipra Motha join khe paimani pore khe ang nije bo slaiye ma thangnai. Aini tongmano ma slainai. Jotoni uklogo none of us is perfect. Chwng borok bahai bai thwi khe chwng tongmo, chwng mistake wngmaio. Ang bo mistake wngmaio, joto except God is perfect. Abono pandao bini kromo deramo twiye chwng tasa phelaidi. Jotoni contribution tongo tini ma chwng ro Tipra Motha power o phaimo. Keha bo swkang bo kwrwi, keha bo yak bo kwrwi. Joto chwng palkhe phailai buktwi dino April ni 6 tarikh o joto Tipra Motha join khe kha kau se. April ni 6 tarikh o chwng joto palkhe phaio, keha bo swkang yak bo kwrwi. Chwng kha koilainai kwrwi. Maharaj Pradyot Kishore, he has planted the seed of life. Tiprasarokni thangnamani bwchloi Maharaj Pradyot Kishore bo Tipra rajyo wngkloi kaiha kau se. Abo wngkloino bphang tori rao riyam thai khaucharmani daitto sboni chwng jotoni, chwng jotoni, broi bai kla bai chwng bahal khe samung ma tangnai. Chwng abo bphangno berai dumye, msurokni, puirokni, yakni, cha ya ma khe chwng berai dumye kwrak khe ma twisanai. Abono ma berai mane chwng choba ma khenai abo se. Nwng ang chwng joto se berai. Abo pandao tini Maharaj bung abo wngkloi kaimo, wngkloi kaimo ta wngphang mature wngya tongha. Abo wngthaino chwng joto khao ma chanai. Eden Garden o Isor jemon rangmani wisdom of tree. Abo kaimo dei khiye tini Maharaj 19ta dophani wngkha bo wngkloi kaiha. 19ta dophani thangma pandao bung Tripura rajyo wngkloi kaiha. Abono chwng kwrak khe ma twisanai bisi bak chwng bwrwi rok. Ang tre moha samchu. Tini o chwng taibo aini slai swkang sathani EM rok betha betha kok kaham sa. Nwng thau bo saha, kanma bo saha, uansukma bo snaha, snunglaima jinisa bo saha. Abo wngthaino khauchanai khe to nischoi chwng soicho nangma tongnai. Chwng borok o khaloklaimo nangnai, khoma khelaimo nangnai, yabo pandao takhurok khurok chwng chilaima khe jrom salai ma tonglainai. Borok o nwng tei salsa chwng salsa ma tong salaiha, keha bo ticket ba bo phaiya. Joto no contribution khen phaio. Maharaj Pradyot Kishore dophan bai keha bosta rwjui tongo. Abo bosta khe ma chini rangmani bosta. Abo bosta no nwng joto joi aswi thaya khe rimo bai hlengma khe Maharaj ni pocha no hleng riyani se chwng Tipra Motha ma khelai. Arde ariya sare? Arde ariya? Are no. Chini Tipra Motha no bangma CPM ni borok sao, Tipra Motha rok politician krung kroi, Tipra Motha rok bukka, Tipra Motha rok rajniti rwngya. Yes, I accept. Ang nije pho ang rajniti rwngya. I am not a politician. I am just a simple worker. If Maharaj tells me, "Dolly, you only make a tea," I am ready to make only tea. If Maharaj tells me, "Dolly, only you brush my shoe," I am ready to brush his shoes. I am ready to polish his shoes. Abo mang panda o aini broi rok no ang ha o. I love you all. Nang no ang samsu o. Chwng boro jaga o chwng muha expectation ta chwng phaimya. Are de, chwng joto tin Tiprasa no ha ye. Chini Tiprasa chwng 70, 75 bosor dukho wngha. Boni koslani chwng yok mukti mai chwng joto phaimle kene. Abo panda o boni keha sacrifice, keha example chwng nuha chini Maharaj. Kuti kuti rang spai chwngno pachari chwngno pairiha. Bo nijer se democratic policy ni jagokma head of the leader se bung se mukhyamantri pha manai ba prime minister manai. Tini Maharaj rang khui paiye chwngno jaga jaga o sali husi o mai klai kwa lokhi kwa baklai se mani bung chwngno mai sanai camping khe chwngno pairi riha. Bung CM lala, CM lani la, laya. Tini Maharaj party ni president tongko tongya mani just as a chairman, as a MDC ke tongye, nungno angno thailai riye, mukti rinani ye bung sathai tongo. Amo panda o ya pakhori. Abo mo panda o, learn from him. Ekjon raja wngtwi twi aswk sacrifice khaio. Chwng saphilai tongo, lachiya nai nao. Lachiya nai nao, lachiya nai nao chwng. Aswk bini kma kma mi tong, bini mungha kma mokmol, mungha kma mokroi. Je thing jaga o India ni bisingo bini biggest, mane large bini sompoti tongo, bini sompoti tongo, bini mungha kho ro phaiye bung bhok sade nangya, ro phaiye bini bai seja to nangya, ro phaiye bini bai dusman wa bini bai naisuk to nani nangya, chwng kha sithai nangnai, chini bauya khiyam se, chini bauya khiyam ni ke, tali nung ma nung pha, joto chwng chonai nai. Yes, I have to do my for my children. Aini next generation bai ang ma tangnai, bono aini daitto hi chwng ma chongnai. Abo panda ta khorong khoro. Chwng saphilai mukure nangnai. Bini bwskango ta saphilai di. Dorkar ang chaya hwnkhe, angno phaiye personal khe one to one saphai. Abo se chwng mawnai. Abo se good leadership ni ekta quality. Tre moha ang samchu. Chini Riyang rokni bisingo tini great keha announcement ang khenai. Chini Riyang rokni bisingo bwrwi rokni rwnai no chwng tongma niyom kwrwi. Buai rokno chwng mak tuk yaphai maya, manwi yaphai maya. Chini bwrwini rwsa, chini bwrwini rwnai no chini Riyang kla rok tang maya. Chini niyomo. Kintu ekjon raja wngmo duyo chini Maharaj Pradyot Kishore jokhon chwng paipai pore angno first ringye sao, Dolly, we have to do something for women, a unique one. Tini chwng chini baksa klarao maituk ma romya hinkhe abo bihini yakni mai chaya phu. Tumli akhe abo ba selaio. Tini Maharaj, ekjon Maharaj homodoyo. Maharaj raja wng tongse, raja rok khe keha Isor soyong bumo tongo. Arde ariya, God ni power spirit rok twi tongo. Arpho se chini bwrwi no twi sani hiye. I think I should announce. Tini Stayfree, women's on a napkin. Abo tini Maharaj 600 package tini bwrwi no paknai. Chongnai radi, chongnai di. This shows bono bini humbleness. Bo bwsak sukhe chwngno phrwng. Bwsak sukhe wngye chwngno phrwng. Tini o napkin baknai, bwrwi rokni t-shirt baknai, if I am not mistaken. Bwrwi rokni bag, TWF hiye soyokmo bag baknai. Mami, this shows Maharaj love for women. Maharaj love, Maharaj want to upgrade the women's status. Bwrwi rok twi salma si bini sok thaimung. Dirgo bosor, je jat party pho chwng khe phaya, bini biskang uklau uklau hiya, langti si dege chwng somoi somoi le dung sa ye chwng truck gari rok kaiye bino vote suye chwng chief minister ma khe montri sontri chwng ma songo. Arphuh bwrwi khe chwngno sonmani de riya ha, riya ya kho. Abo pandao ta khuram khoro. Aini bwrwi rok tang song pano chwng khao suthainai nangnai se. Abo bai ye chini Maharaj ni netrite chini biskango chini bwrwi rok trebo sujuk mainai. Chwngno Maharaj sao, chwng EM rokno sao, joto MDC rok sio. Chini bwrwi rok bai Maharaj market shed jaga jaga o alka alka khulao rinai. Mami khe Maharaj intention of constructing market shed khe ma, Maharaj ni uddesho je market shed khulao ma khe chwng bwrwi rok jara chwng chakri khe rok khe kutai kaham ba phung to, rwnai kaham ba phung to, chini bwsai thwi chwng yapha ma phio. Ari de ari ya, Maharaj market shed tang ya rinai mo khe karon khe ma. Chini bwrwi rok chwng nije yakung bai bachanai nangnai. Bwsai rok thwi yak phiya mani, nije yakung bai bacha mai khe se, Nini bwsano nwng, nini mma phano 10 step yakalam chini jora nwng twi samai khe, chini bwsano chwng 20 ta step ni chwng jora twi samai nai. Abo pando, aini takhurok bukhurok. Ang tre bang kaule saya, chini Maharaj se kokma bangma sananai ba. Bo ang last o paithakni swkango ang nokni bwskango keha introduce khe mchuo. Chini Maharaj Pradyot Kishore ni sakthaimo bai, bini leadership bai, chini bwrwirok bangma sub zonal ni chairperson riha, zonal ni chairman poito riha, bo se first time I think. Aro bai ang tini ro stage o Miss Dipali Reang, North Zone ni chairperson no stage o phaiya joto bai introduction wngkhe ang nono kabo. Miss Dipali Reang, please, you may come on the stage. Nono keha sub, nono keha zonal ni chairperson Bubagra ni netritwe for the first time in the history wngo hiya joto nono sinani nangnai. Please, yapha koi bono welcome khedi. Nwng ro stage o kaya joto bai sinima khe chanai. Khakchangha Miss Dipali. Chini bromnang Ata Bobo Ranjan Reang North o paimo. Ang tor North ni. Aini constituency no chongdui chongdui phano. Ang je spo spo ni candidate ni mung mai ang prarthana khiye, Ata Bobo Ranjan bai Sindhu Koina joto bai no chwng sao thaiye, je sinimo jora chwng phone khe bo ma saha. Ang Miss Dipali no saha, je brao ni contact number ang collection khe o, chini EM saheb Bobo Ranjan no yaphaio, bini number jang brao no contact riphiya khe ang nokni tongni tongni phano ang brao no campaign khe kruha. Abo dikhe no bung tini yo, bung phu keha post graduate se. Bung pho nijeni pocket ni puisa poito khuye, aswk hala akhong ajak pho campaign kheha. Bini kosto no naiye tini Maharaj Pradyot Kishore bungno zonal ni chairperson riha. Ang chongo chini joto Tiprasa ni bsing ya phano Reang ni bsing le bungno no poila bwrwi no zonal chairman khe somna riya kha ang maio. Omo panda o trelang kok makbang san thang siya, last o trele saya mas ma saphinai. Chini bwrwi rok chwng netri wngye somaj ni bagwi tang phaikhe, there is a saying, "Life is not a bed of roses." Chini jibon le khum saka thu tongmo de ya. Even the beautiful rose has a thorn on it. Aswk khum naithok purthimbi ni, the sign of love. Hamyakmani khumni keha mai symbol hinkhe rose no se bisi beng beleo. Abo rose o pho se kata tongo. Abo ma sani nai, chini jibono chwng je samung thangpho, rukawat ba obstacle ba mai sanai kasamung badale phainai no. Arphuno chwng thaha chwng singkhe chini kok ma samo de, muksong pho jukti se twi bai laio. Hiyakmo doi chwng joto thaha singkhe Jisu chini bwskango dukho kosto phaitho chwng par wng mainai. Hinkhe chwng leader wng yem khai khe, buitale mung mainai, rang chagra mung mainai, poder pon sai pok tuanai, somoi le horjang pho wngnai, somoi khe aichu pho sok phainai, nini bwsa koli pho tongnai, abono se chwng pat tackle khiye, chwng mahiyo chini bwrwi rok khe. Chini bwrwi rok, kintu ang tre ma sa naio, habam khaimo naidi. Bwrwi rok tangmo bai chwla rok tongmo, kheto haba phuimo le sam phuimo le bwrwi rok se bisi tangmaio. Arpho hajira khe msa ri obi chwla 400, bwrwi 300, chwla 300 hwnkhe bwrwi 200. Aro mo bai ang sa naio, samung tangmo khe bo baha, prize maimo khe bole chwng kom. Abo panda o chini bwrwi rok no pho somman trek bangma rinai, chwngno pho je ja siro pho chwng bang, chwngno pho bangma rinai. We should be treated equal with men. There is only one thing different between men and women. Bwrwi rok bo pilot tongo, engineers tongo, doctors tongo, ma maya tong, bangma chini bwrwi mayo. Even saka o pilot ni BA scientist rok bangma tong le. Ekmatro chini difference no muscle power. Chwng khe phai kwrwi bulai maya asugo. Arpho chini intellect, chini chongmungma, jrom soimungma, mo doijyo ba chini bwrwi no tongkuk le. Ebo panda o aini bwrwi no ang sanchuo. No bwkha o stay ta tongdi. Chwng yak bai yak romle chwng pal khe fight khainai. Nwng buitali mung pho mai to, sikhao mung pho mai to, jepho mung mai to. Last Maharaj sao. Last fight for 19 tribes, last fight. Nwng Tipraland bagwi, Greater Tipraland bagwi, nini bwsa bagwi, be ready to, ready wngdi buitali yani ma, ready wngdi sikhao yani ma, nini bwsai bai je jak torma nwng ready mangnai. Just for one chance, last fight, that is for Greater Tipraland. Khakchang jotono Maharaj no khulumung yaphaiye, aini kau stia samoro no pairiha, kromoi dera ma tongkhe khoma khedi, chaya mo se tongkhe, tini 600 bwrwi rok khe, tre 600 jono no saye, bori khe gathering chwng bwskang khe phina, jotono khulumha.